Apo, I'm sorry nga kasi napasama ka di atleta tayo, hindi pa lang at mga 2 weeks ago ngamin apo so practice di ubing para palarong pambansa. Kita tan na aksidente, it was reported nga medyo natamaan kung nakilatan di neck na ngamin. So adamit report nga he was out of danger already. So medyo nagkampante iti city. Then after operation namin, syempre hantay mit predict iti may sasalon na ti tao ta only God can tell met. So napasamak diti hantay inasahan na po nga pimo sa iti ubing. Kita min to apo definitely the assistance kay tayo ngayon personally ngamin apo ng tedak assistance din na panak ni Kimidatay. Tesang ka baga ko na po no ana digit achievements ti athletes tayo nga iteted nga dayaw ken honor dayaw ken glory iti city government kita dapat da kami nga serbi apo ket never mi nga i-claim. So kung kunak we are only here to support them financially and morally gapot damit pondo ti city para kadigita yung no pamadayo nga minapo ket narigat met nga ako and amin iti city government of Lawag. So di kita apo ngem in times nga kakastoyin apo kita dapat step up kami nga tumulong kadigiti atleta tayo apo. Siyempre apo hanmi may assure iti salunat that they play out of passion. So they are not forced to play apo for monetary purposes. Laglagi pen tayo. No anaman di Iteti City no mga bakda apo is just an incentive. Yung mga deti ti target da and reason da apo nga gayayam. Tadi gito nga ubing apo gayayam da gaputa they love doing what they're doing. It is passion apo nga po na. They love their sports apo and their skills and talents on that aspect apo. Comment data prior pa lang ng rugi iti R1A ada insurances da apo.